Aku jambret. Kau jambret, Mang, bukan aku lewat ini. Dulu montir, yo. Sekarang jambret. Kau balikke tas itu. Apa aku ngambek? Eh, salah. Apa kembalikke? Aku nak ku bawa balik ini. Nak ku jajani galo. Masih dak galak? Kau langkai dulu sepatu aku. Payo. Ah, payo. Wow, agek dulu. Nyantai, slow, slow, slow. Round one, fight. Weh, weh, weh. Ampun, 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 dak jadi aku. Lagi aku merampok, sumpah, iyo. Tobat. Iyo, iyo. Bawalah. Aku balik. Lagi ni. Mbak, ini tempatnya, Mbak. Makasih banyak, Mas. Biasa ya, Mbak. Oh iya, kalau cak itu aku ada sesuatu untuk Mas. Anggap bae tanda-tanda mau kasih aku, ya. Cek dulu. Cek ngakar, cek ngakar, ngakar. Nah, ambek lah, Mas. Dah, Mbak. Ambek lah, Mas. Dah, Mbak, aku ikhlas, Mbak. Dak apa-apa. Dah, aku ikhlas, Mbak. Oh, ya sudah, mencari. Aku nyari pahala, Mbak. Dak nyari duit. Kurang, Mas. Nah. Ah, astagfirullahaladzim, Mbak. Astagfirullahaladzim, Mbak. Dak bisa, Mbak. Dak apa-apa lah, Mas. Dak bisa, Mbak. Aku ikhlas, Mbak. Ya sudah, aku tambah ke kunci mobil. Ambek lah mobilnyo. Tidak, Mbak. Dak apa, Mbak. Mbak simpan be lah, Mbak. Mungkin Mbak ada kebutuhan lain, dak? Aku ni bini toke, wong kayo. Tadi be aku baru nelpon laki aku nak beli mobil bosit. Oke. 14 M. Tapi dak apa lah, Mbak. Dak usah lah, Mbak. Ambek lah. Mbak, dak usah, Mbak. Aku ikhlas. Tidak, Mbak. Aku ikhlas, Mbak. Nih, Mbak. Mas. Dah, Mbak, aku ikhlas. Harus galak. Eh, sudah kalau cak itu kurang-kurang. Eh, ayam nyampak, hampir nyampak. Eh, nah ini dia ATM aku, isinyo 500 juta rupiah. Tolong diambek. Ambek lah. Serius, Mbak? Ambek lah. Serius ini? Oh iyalah, aku kan bini toke lah, aku kayo. Pacak duit beranak pinak lagi. Mano? Gek, Mbak, kalau misalnya ini emang agak rawan, Mbak. Daerah sini banyak jambret. Kayak misalnya kalau kejambret lagi, hubungi be. Oh ya gampang. Iya, Mbak. Iya, ada aplikasinyo? Ada, ada. Oke. Ada online aku. Oh iya sudah. Iya, Mbak. Hati-hati, Mbak, ya. Iya, oke, makasih, Mas, ya. Iya. Kayo. Banyak duit. Bangun, Yan, Yan, bangun, Yan, bangun, Yan. Bangun, Yan. Win, bangun. Bangun. Yan, Yan. Bangun, Yan. Oh, digoyang-goyang dak bangun ini. Yan, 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 oi. Bangun. Kau ni ngapo tidur sambil ketawa-tawa main ni? Buktinyo. Ngapo? Cuma mimpi tadi, Win. Iyo, ngapo kau tu ketawa-tawa? Mimpi apo sebenarnyo? Tadi aku mimpi dapat duit 500 juta, Win. Ai, kau ni. Aku tadi nolong ibu-ibu dapat duit 500 juta. Ado kau jugo di sano tu. Beduo kito. Di mano mimpinyo tu? Di mall. 500 juta? 500 juta belum tepake. Kau lah bangun ni lah dapat ni yang belum tepake. Ai, nyesel aku banguni kau men cak itu ceritonyo. Sudah, cak mano kalau kito lanjut tiduk, kalau be pacak tesambung mimpi tu. Nah, itu dio, Win. Kito tiduk lagi, tiduk beduo sekarang. Biar ketemu lagi di mimpi. Iyo. 500 juta, Win. Jadilah. Kito susah cak ini. Di mimpi jadilah, Win.